Ading nasabi ng mga jeepney, pinagtawan na sa naning talaan ni Boboy Claveria sa dating terminal dyan po sa kaabay niya na Shell, na iyaman sa Kagsadiri, nakinsari mga kabuy na i-relocate sira alagad agus sa da opsyon na pwede na sira mag-anap ning bagong lote. Sa madaling sabi mga kabuy ading nasabi ng grupo, didinanguan na inag-efektiba kasudma Pebrero 1, diyan na siranguan sa corner lot ni Toto So, sa atubangan sa niya na Shell gas station ag sa gayad niya na Bungkudin Highway Pamonte Calvario. Uno mga kabuinan ta nagbalyo ding nasabi ng terminal alin ki Boboy. Primero mga kabuinan matungani pinagpaliwanag tanan na tinawan na sirang tala hanggang 31. Nguan mga kabuinan ading nasabi ng Buhi Jeepney Transport Corporation sa liderato ni Presidente Eduardo Calingacion, nag-aayat po sa kaning tabang kaso Domingo petsa 29 niya na Pebrero nakin mapipwede ko nung matabangan ko siya iyan na makapag-negotiate ning bagong lote, bakanting lote sa vicinity. And narumruman ko mga kabuy na pinagprobaran ko na kausipon si Toto ading sa ato na agudyan property arani sana sa kuha mga kabuinan diyan sa nasabi ng lugar. And pinagprobaran ko mga kabuinan na kausipon, sabi ko sige tabangan teka, nag-iba kami ni President Calingacion sa ugay ning mahal na Diyos mga kabuy na namuyaman si Toto na gamiton bilang bagong temporary terminal ano nasabi niyang daga. And sinabyan ko man si Calingacion, si President Calingacion na ipagpatuod man niya, magpatuod man niya Mayor Margie Aguinildo, tamo bagaan na local chief executive. Tanganing uno man na aktibidades kaya didi sa Tanabanwaan kinakaipuan agko pagkakaisi na municipal mayor, sa munisipyo ag ana mga punong barangay sa barangay. So sa madaling sabi nag-agreement si mayor and in fact naugma sira tatinawan sira ning duang trapal tanganing di man mainitan yung mga auto and the same time at mga nagiuhat na pasahero. In the same manner mga kabuinan nag-ayat sira kay Governor Mix Villapuerte para sa dumping and site development tago pa kaya expansion. Ta na gusto mga kabuinan niya ding mga terminal temporaramente diyan sira yung mga da pa man pasahero di pa man nakapila diyan sa nasira nakaparada sa Bungkudin Highway sa gayad niya na nasabi ng tinampo nakikita gayad ninyo. And then pinagimauta mga kabuinan na maibalyo na sira sa lote ni Toto. So si GovMix magipadara ni mga ekipahe para sa nasabi ng development. So mga kabuinan, pinagmaray ko na mag-aguning entrevista kay President Calingacion sungan ta mga kabuinan anak clips nagkakapirang video clips importanteng pahayag ni President Eduardo Calingacion. Naglipat po kami dito, pinagtawan ako ng ultimatum niya na sa dati na muna terminal na si Boboy na Claveria na tinawang kami ng talaan na kami ana terminal naman hanggang nasa January 31. So dapat February 1 din starting February 1 din na kami. Kinta na tato kayang terminal niyang di kuha ako nakaabot sa mo no kuha na turirintang kaya ako no gigiboning ko sigurado ka online sabong kaya nga ni ako nagsikap man nagrani sa atin na mga nananangad dito sa atin na Banwaan sa Irak ning Dios kung man pinagbigyan sa karayang buhat man sa atin na mayor dito sa atin na Banwaan kasi sa ading aning dumping dito medyo nagkuha man yan ako na pinagbigyan man ako sa atin na mamumuyan na gobernador yan dito sa probinsya na magdumping dito sa atin na ana pinagwa ko man magapagtaw sila ng serbisyo sa atin na mga na konsekwente sa Buhi asin sa ibang lugar man na magitransport papuntang Iriga na matawan ta sila ng maray na serbisyo. Kaya ako nananawagan po sa amin ng mga riding public na nagitransport sa papuntang Iriga Iriga Buhi road na hindi na po gigibutang terminal sa raga po ni Manoy Turco na so
na didi sa ako nakabuhi sa tinabanuan ko kaya wa pa ko nagsana po makikupira po tanga ni nawa di temporary bisabing temporary dito isipin temporary o si pagkaya naman temporary kin magmaray ka hindi po nang permanente so hindi mo nakita dito pasalamat man po ako sa pagsisikap man na matabangan ako ni Kagawad Ting Villadares na ading kwadi para ting ada man po iya siguro madidipisilan man po ako kaya nagbuluntad man niya na ako tatabangan niya tayo man ang firma niya transport jading buhi sa gunyang bayan niya na buhi. Pasalamat po nga ako kay Gomix na ako yung request ko po pinagbigyan po niya na makapagdumping po dito na buluntad man po yan nagsabi na magpadarayan na yung mga equipment dito para makapagdumping dito. Ayan ha, sige, Diyos mabalos mga kabuinon, asin malinaw na na impormasyon na nakukuta mismo sa presidente niya ding sa ito na jeepney terminal. So, adi kayang si presidente mga kabuinon talagang nagraniya sa mga nanunungdan. Ako man bilang chairman niya na Committee on Transportation sa Sangguniang Bayan, ginibuta man na nga amintanganing di man sira ma-relocate. Pinag-iisip taman mga kabuinon, bugot sana ng mga jeepney drivers and operators, yung kapakaanan nila, kindi urog ng gayo mga kabuinon, ana kapakanan niya na sa ito na mga riding public. Kadipisin na at kadakil ng restriction niya din COVID-19, lalong-lalo na sa mga nasa alert level 3 pa din sa ito na banwaan, madidipisilan pag komportable sa kandang terminal. Beno mga kabuinan na namuha na latest update kaya pinag-i-anunsyar ta sa ito na mga kaimanwa, lalong-lalo na yung mga commuters, yung mga nag-biyahe. Lalong-lalo na mga kabuinan na itong uruudma na nagipatangran, kinsaring lugar, ag mga kaagihan, nagpuo na kaso nakaaging, kasudma pa lang mga kabuinan, February 1, temporary jeepney terminal, niya na sa ito na banwaan dyan na po sa property ni Toto So. Dyan po sa gayad niya na Bungkodin Highway, arani sa Nakabuhi.